everybody, and welcome to the channel. It's Paulie, Esther here, and the Krasue chapter, Sinister Grace, is coming out on Tuesday, September the 23rd. Remember, if you play on Switch, there's a 2-day delay, and it won't be until September 25th, the Thursday, because of the change in the certification process for Nintendo. Dead by Daylight let us know that they're going to have a live stream an hour before the content goes live. They gave us this tweet here. Tune in on September 23rd at 11 a.m. on YouTube or Twitch for our Dead by Daylight Sinister Grace broadcast. You're not going to want to miss the show. I don't know if there are going to be some Twitch drops. Normally they have Twitch drops on these live streams, so we'll see. This will take place an hour before the content will go live, so I'll have a watch party. I'll be streaming their broadcast, get my own reaction to what's happening on the live stream, and then an hour later at noon Eastern time, the Sinister Grace chapter will go live, and I'll start giving away copies of the chapter on my Twitch stream. So you're certainly welcome to come over there and try and win one of those DLC codes. They've done some interesting stuff here on Dead by Daylight. They gave us a few teasers leading up here. Let's go ahead and watch this. I haven't actually seen any of this, so let me get the audio going and we'll check these out here. It's in Thai, so I won't understand it any more than many of you will, but we have subtitles, so let's go ahead and read this, or listen to this and read it. เป็นคอของผู้หญิงเนี่ยมันลอยผ่านหน้าต่างไปหน้าซีดแบบเหมือนศพแล้วตาเนี่ยแดงแบบน่ากลัวมากมันจะเป็นอะไรอะคะถ้ามันไม่ใช่ผีกระสือ That's the short version. And then they did like an extended interview. I haven't seen these, but this is like a couple of minutes long. So bear with me. I want to check it out, and I want to also document it in case I ever want to revisit this and check this out. It was a woman's head floating past the window. Her face was pale like a corpse, and her eyes were blood red and terrifying. Okay, here's the full testimonial now. เป็นคอของผู้หญิงเนี่ยมันลอยผ่านหน้าต่างไปหน้าซีดแบบเหมือนศพแล้วตาเนี่ยแดงแบบน่ากลัวมากมันจะเป็นอะไรอะคะถ้ามันไม่ใช่ผีกระสือเรื่องกระสือเนี่ยคือเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตอนที่ได้ยินเนี่ยเราก็อยู่บ้านคุณยายที่ต่างจังหวัดคิดภาพว่าเป็นหมู่บ้านที่บ้านแต่ละหลังเนี่ยอยู่ห่างกันบ้านแบบทรงโบราณมีแต่ป่ามีแต่อะไรล้อมรอบไฟอะไรเงี้ยมันแทบจะไม่มีเลยค่ะพอไม่มีไฟปั๊บเวลาเห็นแสงอะไรที่มันส่องวับขึ้นในป่าเนี่ยใจเราเนี่ยจะคิดว่าเป็นผีกระสือแน่นอนเลยคุณยายบอกว่าผีกระสือเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงแบบแก่นะคะแล้วเขาก็จะสามารถถอดหัวถอดอวัยวะพวกไส้ออกมาลอยไปลอยมาแล้วผีกระสือเนี่ยคุณยายบอกว่าเป็นผีที่เขาจะมีความหิวความโหยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกคืนเนี่ยยังไงเขาต้องถอดหัวออกจากร่างเพื่อหาของกินที่เขาชอบซึ่งก็จะเป็นพวกของคาวของสกปรกพวกของเหม็นเน่าอะไรเงี้ยค่ะจากที่ได้ยินจากคนอื่นๆในหมู่บ้านนะคะหลายๆคนก็เล่าว่าตัวเองเนี่ยเคยเจอผีกระสือกับตัวเลยคือจะเห็นหน้าชัดๆเลยว่าเป็นผู้หญิงที่แบบหน้าซีดแบบเหมือนศพแล้วตาเนี่ยแดงแบบน่ากลัวมากแล้วเขาบอกว่าเห็นชัดเลยไอ้ที่แบบไส้ลอยไปลอยมาแล้วส่องแสงวาบอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ผีกระสือเนี่ยเขาชอบกินพวกของสดพวกของเหม็นของเน่าอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีผู้หญิงท้องที่กำลังจะคลอดเนี่ยช่วงนั้นน่ะจะต้องระวังเพราะเคยได้ยินนะคะว่ามีคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าว่าตอนช่วงที่เขาคลอดลูกเนี่ยเขาเคยเจอจังๆเลยว่าเหมือนกับเป็นคอของผู้หญิงเนี่ยมันลอยผ่านหน้าต่างไปเขาก็เลยแบบกลัวมากเลยค่ะต้องรีบแบบเรียกคนเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเพราะเขากลัวว่าผีเนี่ยจะเข้ามาแล้วกินรกเด็กแล้วอาจจะทำร้ายเขากับลูกได้ค่ะสำหรับตัวเองเนี่ยพอโตขึ้นอาจจะไม่ได้ถึงกับเชื่อเพราะว่าตลอดทั้งชีวิตเราก็ยังไม่เคยได้เห็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นกระสือกับตาตัวเองอะนะคะแต่จากสิ่งที่เคยได้ยินจากคนรอบตัวหรือว่าจริงๆณปัจจุบันนะคะจริงๆก็ยังมีคนที่อ้างว่าเห็นกระสือตามต่างจังหวัดอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าต่อให้เรายังไม่เคยเห็นเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่ความเชื่อตรงนั้นนะคะ So that's very on the nose for the lore of a Krasue. I don't know that there are going to be any placentas available
in the fog for the Krasue to get a hold of. But that is like the traditional lore. One thing that I've really enjoyed on this journey, and as with other chapters, is when they take us to other parts of the world, it gives me a glimpse into other cultures and learn about them. And I just think that's another way that Dead by Daylight broadens the horizons of people, introducing them to other cultures and things like that, their lore, their celebrations. I love that aspect about Dead by Daylight, but this is like spot on to lore. I've seen some people question whether or not they hired actors for these spots or if they're AI, and they're not AI. Just in case you were also wondering, they're not AI. This is a nice teasers leading up, similar to like The Unknown. I like this aspect. I love these kind of teasers for originals. So they have another actress here that I haven't seen this one. During the day, it's just a normal woman living a normal life, but at night, her head comes off with the organs and entrails still attached, emitting a light. Listen to the final tale on September 21st. All right. กระสือกลางวันเป็นหญิงมีทุกสิ่งธรรมดาแต่ตอนกลางคืนไม่มีใครรู้ตอนที่หนูเด็กมากๆแบบจำได้ว่าไปบ้านยายฝั่งภาคอีสานแบบสูงแบบไกลๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูกำลังจะนอนแล้วทีนี้หน้าต่างห้องนอนหนูมันจะเปิดกว้างแล้วมันจะเห็นทุ่งนาเป็นลานแบบกว้างๆเลยแล้วทีนี้ก็เหมือนเห็นเป็นแสงแต่ไม่มั่นใจมันคือแสงสีอะไรแบบแดงเขียวเลยอะไรพวกนี้แบบไม่ได้สังเกตแต่รู้ว่ามันเป็นแสงนี่แหละเพราะว่าตรงนั้นมันมืดมากมันไม่มีไฟเลยทีนี้หนูก็ทักถามแม่ว่าแม่มันคืออะไรแล้วแม่หนูก็แบบเห็นแล้วก็แบบบอกว่ามันอาจจะเป็นหิ่งห้อยหรือเปล่ารีบนอนได้แล้วอะไรเงี้ยแม่ก็เลยให้หนูรีบนอนแล้วก็ปิดหน้าต่างไปเลยอะไรอย่างงี้ซึ่งถ้ามองกลับไปหนูรู้สึกว่าอาจจะใช่กระสือหรือเปล่ามันลานกว้างๆไม่มีต้นไม้หิ่งห้อยไม่น่าอยู่หรือเปล่าถ้าสมมติว่ามองว่าอุ๊ยเขามีจริงๆแล้วเราเจอเนี่ยหนูว่าหนูให้นะเพราะว่าเขาเนี่ยลอยได้ด้วยเฉพาะไส้กับหัวเขาคือถือว่าเก่งหนูให้เลยส่วนตัวหนูชอบฟังเรื่องผีมากๆไม่ว่าจะเป็นรายการผีพอดแคสต์รายการ YouTube ได้ยินเรื่องผีไทยกระสืออะไรพวกนี้ตั้งแต่หนูเด็กมากๆแบบรุ่นแบบทีวีจอตูดหนูบอกเลยทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่ารู้จักแน่นอนความคนไทยผีไทยตนเนี้ยหนูให้เลยท็อปเทียร์ต้นประเทศไทยพี่ถาม3 บ้าน 8 บ้านไม่มีใครไม่รู้จักทุกบ้านแถวหลายจังหวัดเวลาหนูฟังหลายๆที่เขาก็จะพูดเหมือนกันหมดกลางวันเขาเป็นผู้หญิงปกติเลยแบบเขาจะทำมาหากินอะไรของเขาปกติแล้วทีเนี้ยเวลากลางคืนเขาก็จะเหมือนแบบถอดหัวแล้วถอดหัวเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีไส้ออกมาด้วยแล้วก็แบบมีแสงเวลาเขาออกมาใช่ไหมเขาก็จะถือว่าออกมาหากินกลางคืนก็จะมากินของสดมีกินของเสียอะไรอย่างนี้มันเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเหมือนเขาบอกว่าเคยมีกระสือแบบเอาหัวมาโขกบ้านเขาเพื่อจะหาของกินแบบถือว่าดุไหมหนูว่าดุนะเอาหัวโขกเนี่ยหนูว่าแอบกลัวส่วนตัวหนูมองว่าเขาสอนเรื่องอย่าไปกินอะไรมั่วซั่วเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่ากระสือเขาก็จะแบบมีการถมน้ำลายเพื่อแพร่เชื้อให้คนเป็นกระสือต่อไปใช่ไหมหนูเคยเล่าให้หลานหนูฟังแล้วหลานหนูกลัวมากเพราะหลานเด็ก4 ขวบอะไรฟิวนั้นเขาชอบมาแย่งข้าวหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยรู้ไหมถ้าไปกินแบบของคนอื่นอย่างเงี้ยระวังการเป็นกระสือนะรู้หรือเปล่ากลัวเลยทีนี้ไม่กล้ากินของหนูอีกเลย So I wonder how much of this is scripted and how much of this is people in Thai culture recounting their tales of what they know about the mythos of a Krasue. You know what I mean? Like, did they write that for them, or are these people telling their experiences with the lore of the Krasue? I have heard that Krasues reproduce from their saliva. So when the opera singer drinks the vial in her lore and turns into a Krasue, did she just like drink a vial of Krasue spit? Like, what the heck? That's how she became the Krasue, right? Okay, that's pretty cool. I just wanted to document this, and I hadn't seen the whole thing, so that's pretty neat. Also, oh no, I wanted to show you this first here. Also, Dead by Daylight showed us what the lobby is going to be like, and for some reason I thought it was going to be like this. I thought this is what the lobby was going to look like here, but it doesn't. It's like the stage for the band. What's the name of the band again?
Oh, it's not in English here. Kickaxe. And here's the lobby music. Stage is set. Step within and give a performance of a lifetime. It's a beautiful lobby, very unexpected. So again, they're going to have the dev live stream an hour before release on September 23rd. And one of the things they're going to talk about is the Night of the Living Cat. I've made a few videos about that, talking about how Meg and Dwight have appeared on the anime. I believe this is from episode 11. They have 12 episodes in all, so going to come to a close here soon, and maybe the Night of the Living Cat collab is gonna happen after the season is done in the Crunchyroll anime. Nothing like catching our survivors out in the wild. In case you missed it, Dead by Daylight and Night of the Living Cat have teamed up for a collaboration. Learn more during our upcoming live stream on September 23rd. So we're going to find out what this collab is, if it's cosmetics, if it's a game mode. That's going to be part of the live stream on the 23rd. Also, some people were wondering what changes there are going to be from the PTB to live. We don't have any information in a blog post like we would normally get. There are a couple tweets alluding to this. So this is for Michael Myers changes. It says, is Michael Myers going to be changed at all? Let's see. Is the Myers rework making its way out? It is, but you can expect some adjustments to the changes introduced in the PTB. We're giving some buffs to Evil Incarnate mode and Pursuer mode, and we're adjusting Slaughtering Strike to make it feel more lungy and more in line with what you'd expect from Myers. This means it will have less of a movement penalty while charging at the expense of reducing the length of the lunge slightly. And we're reducing the rarity of the Fragrant Tuft of Hair add-on for those who prefer Myers' old kit. So they're going to make it easy. I don't know if you know this, but the Tuft of Hair is going to allow you to play Michael the way he was before this rework. So they're going to make it so that you can get this Tuft of Hair more easily and play that mode whenever you like. More details in the patch notes on release day. Okay, so it doesn't look like we're going to get a blog post telling us about the changes until it actually all goes forward on the 23rd. There are also going to be some Krasue changes here. We got a couple changes planned for the Krasue. We're adjusting the Krasue's ability while in head form so that they feel smoother to use. This will give you more control when turning Intestinal Whip. This will give headlong flight collision with survivors with the option to vault mid-action at the cost of ending the action. And we're also reducing the number of glowing fungus in the trials. Yeah, so whenever she would change form, she would sprout a glowing fungus mushroom. So you kind of have to be careful about how much you would change modes, because you'd be giving survivors a way to clear their infection, right? So they're changing the drop rate on that. I found it pretty easy to get out of infection. So those are the changes that they have set up for her. I mean, at least scratching the surface. There's probably more to it than that. But anyway, I wanted to fill you in on all this stuff. We'll see you on Tuesday, September 23rd for the live stream and the subsequent chapter release, where again I'll be giving out the chapter codes on my stream on Twitch. That's all I have to show you today. As always, thank you so very much for watching. I appreciate the time you spend here with me on my channel. Don't forget to like, comment, and subscribe, as it helps the channel a ton. Don't forget to take care of each other in and out of the fog, and we'll see you next time. Have a great day, everybody. Bye-bye. It's a Gen Rush life for us. It's a Gen Rush life for us. Set a hiding, we do gens. Set a randoms, we got friends. It's a Gen Rush life.